আকৌ আমাৰ জেনাৰেল ইংলিছৰ APDCL ৰ আহিবলগীয়া কিবা কোৱেশ্চনছ লৈ আপোনাৰ আগত আহিছো মই আশা কৰিছো আপোনালোকে আমাৰ আগৰ ভিডিঅ'বোৰ দেখিছে আৰু আগৰ ভিডিঅ'বোৰৰ আনসাৰবোৰ নিজে সলভ কৰিব চেষ্টা কৰিছে বিফৰ মই আনসাৰটো দিয়াৰ আগত সো আজি আমাৰ তাত আৰু কিছুমান কোৱেশ্চন আছে যোনবোৰ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু এইবোৰ প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ কোৱেশ্চন হয়তো এইবোৰ প্ৰেক্টিস কৰা আমাৰ বহুত জৰুৰী চাও আজি আমাৰ কন্টেন্টৰ আজি কি কি কোৱেশ্চন আছে আমাৰ ইয়াতে ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো হ'ল in each of the following sentences one part is underlined which of the phrases A B C given below each sentences should replace the underlined part so yate eta question amar dia ase aru eta question ot yate eta amar sentence hoke kisuman word amar eta underline kora ase juntu bhul hobo pare hetuk ami ঠিক কৰি লিখিব লাগিব শুদ্ধ কৰি লিখিব লাগিব বেসিক্যালি এবোৰ কোৱেশ্চন আমাৰ হল টেন্সৰ আমি সবে জানো যে আমাৰ তিনি টাইপৰ টেন্স থাকে হয়নে কি কি টেন্স হ'ব past tense present tense আৰু future tense হয়নে past tense হল যোনটো হৈ গল present tense হল যোনটো হৈ আছে আৰু future tense হল যোনটো হ'ব লাগে কিন্তু আমাৰ অকল past present future অকল নহয় past present future তিনিটাৰে আমাৰ চাৰিটা বেলেগ বেলেগ আৰু সাব ডিভিশনস আছে আমাৰ ভাগ আছে সো এই চাৰিটাই আমি পঢ়িম এতিয়া নহয় এতিয়া আমি কোৱেশ্চনবোৰ সলভ কৰি লওঁ হেবোৰ বহুত বেসিক হয় আমি সৰু ক্লাছতে এবোৰ পঢ়া হয় সো বহুত ইজি হয় আপোনালোকে বুজি পাব এনে আমাৰ চেনেলত পিছত এটো কমপ্লিট হোৱাৰ পিছত আমি কিবা মডেলস লৈ আহিম কিবা কোৱেশ্চনস আৰু লৈ আহিম যোনবোৰ আপোনাৰ টপিক ৰিলেটেড হ'ব যেনেকৈ টেন্সৰ এটা ভিডিও থাকিব বা ডিটাৰমিনাৰ্ছ থাকিব বা সিনোনিমছ এন্টোনিমছ এবোৰৰ সেপাৰেট কে তেনেকুৱা ভিডিও থাকিব যোনবোৰ আপোনালোকৰ কাৰণে ইন ফিউচাৰ বহুত হেল্পফুল হ'ব সো আমাৰ ইয়াতে ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো আমি চাই লওঁ The magician confidently asked the crowd if they thought he was right and the crowd shouted that they did. So, yata eta question ase juntur underline kora part to hol etu hol amar underline part that is that they did. Eitu part amar sentence hisebe right hoy na wrong hoy sentence logot milise na nai hetu amak এতিয়া চাব লাগিব ইয়াতে আমাৰ চাৰিটা অপচন দিয়া আছে that he did that he is that he was no correction needed either আপোনাৰ এই তিনিটাৰ পৰা এটা হ'ব নহলে আমাৰ একো কাৰেকচনৰ দৰকাৰ নপৰে ঠিক আছে সো আমি ইয়াতে সেন্টেন্সটো আকবাৰ চাই লওঁ the magician confidently asked the crowd if they thought he was right and the crowd shouted that they did magician এটা জাদুগাৰে confidently বা নিজৰ ক্ৰাউডক মানুহবোৰৰ আগত কৈছে যে if he thought he was right মানুহবোৰ আগত খুদিছে যে আপোনালোকে কক মই ৰাইট হয় না ৰং হয় আৰু মানুহবোৰে কি চিঞৰিছে that they did যে হয় আপুনি ৰাইট হয় সেই কাৰণে মানুহবোৰে কি চিঞৰিলে the sentence is that they did আৰু এটো আমাৰ গ্ৰামাটিক্যালি ৰাইট হয় সো আমাৰ ৰাইট অপচনটো ইয়াতে আমি লৈ লওঁ no correction needed আমাৰ তে একো চেঞ্জ কৰিব লগিয়া নহলে ইয়াতে হয় না So, amar yate no correction needed option number D. Next, our question to hold. I asked him what is his name. Yate amar mistake to hold a bostu is. I asked. Ed ase yate last thought. Ed mane ki busai past tense final. So past tense ite ed ase asked. So yate is no hobo. Word to amar hoi jabo was. Final. এতিয়া আমাৰ ইয়াতে দুটা অপচন আছে চাৰিটা অপচনৰ ভিতৰত ইয়াতে যোনটো দুটা আছে what his name was what was his name what is your name no correction needed so what is your name to নহব I asked him what is your name পুৰা পুৰি এটো আমাৰ গ্ৰামাটিক্যালি মিস্টেক হয় সো এটো আমাৰ নহব no correction needed বুলি নব কিয়কি আমি অলৰেডি ইয়াতে দেখাই দিছো যে আমাৰ কাৰেকচন লাগিব সো এটো অপচন নহব সো yate ase what his name was what was his name duta kintu more or less same hoy just word to apnar age piche likhi dise so apni jodi grammatically the exact word etu amar bhul hoy this is also right but amar jodi exact answer to lobo lage then hole ami etu lom what was his name apnalake passive active voice passive voice eboro pohise eboro amar horu class re hoy
So according to that, যদি আমাৰ question এটো question যদি আমি এনেকুৱা লিখিলো হয় in active voice, I asked what is your name. এটো হল হয় না না. So এটুক আমি চেঞ্জ কৰিব লাগে, চেঞ্জ কৰি কেনে আমি প্যাসিভ সেন্টেন্সত লিখিব লাগে. So I asked him what is your name or jagat ki hobo, I asked him what his name was. So this is our right option. Next our ki hobo, next our question to ami sailo. Hardly he had arrived when the house caught fire. এতিয়া যদি আপনি যদি জলদি জলদি কে বহুত জলদি যদি সেন্টেন্স টু পঢ়ে আপনার কিন্তু ইয়াতে একো ভুল না লাগিব. Hardly he had arrived when the house caught fire. ইয়াতে আমার সাইড অপশন দিয়া আছে, মানে সেন্টেন্সটো মানে তো কি হয়, মানে হি জাস্ট আহি পাইছিলে আৰু ঘৰত জুই লাগি গল, হয় না? সো আমাৰ ইয়াতে রাইট অপশনটো কি হ'ব পাৰে, he had hardly arrived, hardly had he arrived, scarcely he had arrived, no correction needed. He had hardly arrived when the house caught fire. এটা আপোনালোকে ইয়াতে যদি চাই তিনিটা অপশনে কিন্তু ৰাইট হয়, ঠিক আছে? বাট এজ মই আগৰ কোৱেশ্চনটো ক'লো যে আমাক right option to lagibo, hai na? So in case to take the right option, ami kuntu option lo, option number B. Hardly had he arrived when the house caught fire. Ami etu interchange kori dim, thik ase? Ami etu interchange kori dim je hardly had he arrived when the house caught fire. Hardly jetia ami first ot use korisu e sentence to amar kintu yate thikke milana. Right sentence to amar hobo yate just eko nai ami auxiliary to agot loi kene ekhonok pisot likhi dilo, hoy na na? Etu hoy gol amar right answer. Next amar question hol, why we do not meet to discuss in detail next Friday. So ki hobo, why we did not meet to discuss the detail on Friday. Now why did we not? Now why do we not? So মোৰ মতে right answer to hobo, why we did not meet to discuss in detail next Friday. এটো না hobo, এটো হলে hobo যে আমি next Friday discuss to কিয় নকৰিলো. This is not about that. এটো sentence or meaning to হল যে আমি এটা কাম কৰিব পাৰো, আমি Friday কামটো কৰিলো, হয় না? আমি ডিসকাস করি, আমি ডিটেইলস অন ফ্রাইডে, হাউ অ্যাবাউট উই ডিসকাস ইট অন ফ্রাইডে. আমি কেতিয়াবা কওঁ ন যে যদি আমি এনেকুৱা কৰো তেনেহলে কেনেকুৱা হ'ব, হয় না? সো ইন কেস তো আমাৰ এটা রাইট অপশনটো হ'ব অপশন নাম্বার এ. why do we not need to discuss in detail next Friday? আমি next Friday মিট কৰি ডিসকাস কৰি নলও কিয়, হয় না? that is the right option. Next our question to sound, the train will leave at 8:30 p.m. We have been ready by 7:25 p.m. so that we can reach the station in time. Completely etu junto underline kora amar word ase, that is completely wrong. Have been nohobo. The train will leave at 3:30 p.m. Amar train to ketia eribo 3:30 p.m. We have been ready by 7:25. We have been ready to nohobo, obviously nohobo. Etu mane to ki ami 7:20 pora ready hoy bohi aso so that we can reach the station on time. Na, we must be ready by 7:25 p.m. hoy na? The train will leave at 8:30 p.m. We must be ready by 7:25 p.m. 7:25 p.m. leke ami jodi ready hoy jao tene hole ami station টাইমলি গৈ পাব পাৰিম, কিয়কি 8:30 ত আমাৰ ট্ৰেইন আছে, হয় না? সো আমাৰ ৰাইট অপশনটো হ'ব must be, অপশন নাম্বার বি. আমাৰ নেক্সট কোৱেশ্চনটো হ'ল, we must take it granted that Bina will not come for today's class. আমি এটো আজি ভাবি লব লাগে যে বিনা আজি ক্লাছত নাহিব, ঠিক আছে? ইয়াতে আমাৰ চাৰিটা অপশন আছে, taking it granted, taking it for granted, took it as granted, no correction needed. So taking it granted to wrong, obviously. Took it as granted to nohobo because it to past tense sentence kintu nohoy. Even though apnaloke jodi koy ati ed ase past tense hobo nohoy.
क्योंकि आमी प्रेजेंट टेंसत आमार प्रेजेंट कंटीन्यूअसतो आमी याते आमी आमार वर्बर थर्ड फॉर्म यूज करबो लागे ed यूज करबो लागे सो आमी एतु कोनो मते एटा पास्ट सेंटेंस বুলি কব নোৱাৰি नेक्स्ट इज नो करेक्शन नीडेड বুলিও নকম दिस इज आल्सो रॉन्ग सो द राइट आंसर इज ऑप्शन नंबर बी take it for granted we must take it for granted that Bina will not come for today's class take it for granted amar eneo eta बहुत এটা কমন ওয়ার্ড হয় টেক ইট ফর গ্রান্টেড টেক ইট ফর গ্রান্টেড or মেইন মিনিং টু হল যে আপোনাৰ কোনোবা মানে টেকিং ফর গ্রান্টেড লৈছে মানে আপোনাৰ ওপৰত বহুত বেছি নিৰ্ভৰ মানে হি জানে যে আপুনি একোৱে নকয় হেতু মানুহ সো হি নিজৰ অ্যাকর্ডিংলি মানে আপোনাৰ বেয়া লাগিছে না ভাল লাগিছে হেতু নুবুজাকে নিজৰ আপোনাৰ ইউজ কৰি থাকে সো আপনার এটা মানুহ যদি ইউজ কৰি থাকে তেতিয়া আমি কিতে কিতে কম হয় না টেক ইট ফর গ্রান্টেড সো the right grammatical form for this sentence will be option number B take it for granted next our question for sound yete amar ki question dia ase during his long discourse he did not touch that point during his long discourse he did not touch that point discourse mane ki mane hi kiba eta kotha koi ase hi kiba eta topic or upor discussion kori ase kotha koi ase so that people can hear him so that manu eta hune hoy ne but yate amar eta dangor eta line di thise so mane yate eta error ase error to ki hoy did not touch upon did not touch on did not touch off no correction needed correction to lagibo did not touch upon that point during his long discourse it did not touch upon that point no that is also wrong next is did not touch off that point grammatically bhul hunase hone na so amar tar etai basi gol option number B did not touch on hone during his long discourse he did not touch on that point mane hi jetia kiba eta discussion kori asile discourse kori asile kotha pati asile manuhor logot hi particular juntu pointer upor kotha patibo lage hi hetu point ok touch e kora na mane hetu pointer kotha koai na hetu pointer kotha ekue koa na hoine so that's why our right option will be option number B did not touch it next number ase you have come here with a view to insult me mane tumi eta hisa okol muk insult koribo muk nicha dekhabo hane etu to pura bhul this is a wrong sentence right amar ki hobo of insulting me you have come here with a view of insulting me tumi eta hisa just muk insult koribo so amar question or answer to ki hobo option number A बाकी केटा নহব মগ অলরেডি এটা রাইট অপশন কই দিলো হয় না টু ইনসাল্টিং মি ভুল হবো টু টু অলরেডি আমার ভুল হয় আছে ফর ইনসাল্টিং মি নহব ইউ হ্যাভ কাম হিয়ার উইথ দ্য ভিউ ফর ইনসাল্টিং মি মানে কি ফর টু কিটা ফর ইনসাল্টিং মি টু হেতু তো একেবারে ভুল নো কারেকশন নিডেড ইজ অফ কোর্স নট আ পয়েন্ট বিকজ অলরেডি আমার দা কারেকশন কৰিব লগা হল নেক্সট আমাৰ কোশ্চন হল he has not and can never be in the good books of his employer because he does not have honesty eta manur kotha koi ase he has not can never be in the good mane he ketiao ek nijor employer mane he ketiao as a employer eta bhal employer hobo nware aru as a good employer nijor bookor mane naam to likhibo nware thik ase as a good employer tar naam to ami employers book of record likhibo নোৱাৰিম কিয়কি he honest নহয় ঠিক আছে he হসা কথা নকয় he is not honest so এটো আমাৰ obviously grammatically wrong right answer কি হ'ব has not and cannot be no had not and can never be nine has not been and can never be this is the right answer option number C he has not been and can never be he kitiao nasileo aru he kitiao nohobo thik ase he kitiao nasileo he kitiao nohobo eta bhal employee kitiao nohobo kyoki manutu ki hoy manutu honest nohoy so amar right option to ki hoy option number C last amar etu set of question or amar last question to hol
This time my brother is coming to Guwahati from America for an extending stay. Extending stay is a wrong word to use in this sentence. Extend মানে কি ছুটিটো বঢ়োৱা ঠিক আছে সো আমাৰ এটা আছে কি অপচন নম্বৰ এ এক্সটেনসিভ নহব এক্সটেন্ডেড আছে আৰু এক্সটেনশন আছে এক্সটেনশন ষ্টেও নহব এক্সটেনশনৰ লগত ষ্টে ওয়ার্ডটো আমি লগাবই নোৱাৰিম ঠিক আছে সো আমাৰ ৰাইট অপচনটো কি হ'ব এক্সটেন্ডেড This time my brother is coming to Guwahati from America for an extended stay. অকমান বেছি দিনৰ কাৰণে থাকিব আহি আছে নেক্সট আমাৰ কোৱেশ্চনবোৰ চাও যেনে কি আছে In each of the following sentences certain parts have been underlined and marked A B C D there may be error in one of the underlined parts if there is no error choose D So আমাৰ ইয়াতে এটা সেন্টেন্স দিয়া আছে ঠিক আছে এটা সেন্টেন্সৰ ইয়াতে যোনবোৰ লাইনস দিয়া আছে এই তিনিটা অপচনৰ পৰা কোনোবা এটা অপচন ভুল হয় ঠিক আছে ইয়াতে কিবা এটা চেঞ্জেস আমাৰ কৰিব লাগিব যদি আমাৰ চেঞ্জেস কৰিব নালাগে আমি কি লম অপচন নম্বৰ ডি নো এৰৰ আৰু যদি আমাৰ এ বি সি পৰা কিবা এটা ল'ব লাগে তেনেহলে আমি হেতু লৈ লম হয় না সো আমি ইয়াতে ফাৰ্স্ট আমাৰ কোৱেশ্চনটো চাই লম There is no objection to him joining our party provided he is willing to fit in with the party's economic policy. So, yate amar tinta underlined part ase. First underlined part to whole there is no objection to him our party provided he is willing to fit in with the party's economic policy. This is wrong. Himor jagat amar hobo lagibo his there is no objection to his joining him joining nahoy ঠিক আছে to him joining কেনেকৈ হ'ব that is to completely wrong আপুনি যেতিয়া সেন্টেন্স টু কৈছে তেতিয়া গম পাইছে হয় না ভুল হয় to his joining he যদি জয়েন কৰে আমাৰ একো আপত্তি নাই ঠিক আছে so our option will be option number B ইয়াতে আছে due to the truckers strike the vegetable vendors were doing about half of the business that they were doing before. So, amar yete a question ase due to the truckers strike the vegetable vendors were doing about half of the business that they were doing before. Due to truckers strike mane ki truck buror strike. Amar yete je truck chole hebor truck e ki kore bostu ana deya kore hane na eta jaga pora eta jaga iman মানে kgs and tons of things আমি তো টানি মেলি তো লৈ যাব নোৱাৰো হয় না আমাক ট্ৰাক লাগিব কিন্তু ট্ৰাক আছে ষ্ট্ৰাইক কৰ সো হেতুৰ কাৰণে কি হল জুন মানুকেটা সবজি বিক্ৰী কৰে ভেজিটেবল ভেন্ডাৰ্স জুন মানুকেটা সবজি বিক্ৰী কৰে হেতৰ বিজনেস হাফ হৈ গল ঠিক আছে যোনটো বিজনেস হেতি কৰি আছিল হেতুৰ পৰা বিজনেসটো কি হৈ গল বিজনেসটো হাফ হৈ গল সো ইয়াতে আমাৰ এৰৰটো কোড আছে ইয়াতে আমাৰ এৰৰ আছে এইখিনিত ঠিক আছে ট্ৰাকাৰ্স আমি এনেকুৱা নিলিখো ট্ৰাক কি এটা হয় নেকি ট্ৰাকাৰ্স's বিজনেস হ'ব হয় না না so instead of writing this it should be written as T R U C K E R S apostrophe to বাহিৰত হ'ব কিয়কি বহুত কেটা ট্ৰাক আছে ঠিক আছে বাহিৰত নিদিলে আমি ট্ৰাকাৰ ষ্ট্ৰাইক বুলি লিখিব ট্ৰাকাৰ ষ্ট্ৰাইক আমাৰ ইয়াতে অলৰেডি এটা কামটো কি হয় বস্তুটো কি হ'ল ষ্ট্ৰাইক হ'ল সো হে কাৰণে আমাৰ এপোস্ট্ৰফি দিবই লাগিব সো দিস শুড বি ৰিটেন এজ লাইক দিস নট লাইক দিস সো আমাৰ ৰাইট অপচনটো হ'ব অপচন নম্বৰ A নেক্সট আমাৰ অপচন আছে my best friend and advisor have made this useful suggestion My best friend and advisor have made this useful suggestion. মোৰ best friend আৰু মোৰ advisor মিলি এটা বহুত ভাল এটা suggestion বনাইছে মোৰ কাৰণে। মোক এটা বহুত ভাল suggestion দিছে। So grammatically যদি আপুনি sentence টো চাই sentence টো right হয়। My best friend and advisor had made this useful suggestion. Have made this useful suggestion. So আমাৰ ইয়াতে একো error নাই. So it will be option number D. No error. Next আমাৰ question হ'ল He did not eat the mango because it tasted bitterly and was slightly rotten.
হি ম্যাঙ্গোটো খোৱা নাই ঠিক আছে এটা লৰা হয় হি ম্যাঙ্গোটো খোৱা নাই কিয়কি it tasted bitterly মানে ম্যাঙ্গোটো বহুত তিতা লাগি আছিল and was slightly rotten আৰু ভিতৰ পৰা অকমান বেয়া হৈ গৈছিল so ইয়াতে আমাৰ কোট আমাৰ ভুল আছে he did not eat the mango because it tasted bitterly নহব আমাৰ অকল bitter হ'ব ঠিক আছে so আমাৰ অপচনটো হ'ব অপচন নম্বৰ বি he did not eat the mango because it tasted bitter क्योंकि मैंगो तो खुआ तीता লাগিছিল मैंगो तो खुआ तीता লাগিছিল and was slightly rotten this is a wrong grammar right option to amar hobo bitter then option number b next our question hol of all the friends I have had he is the most helpful and less arrogant so yate ami eta yate amar bhul eta ase but bhul tu ki hoy hetu por agot ami yate agot sai lam yate ami third form of superlative use korisu ঠিক আছে এটা আমাৰ third form of superlative আছে most helpful so most helpful হলে less arrogant নহব ইয়াতে হ'ব least arrogant ঠিক আছে most helpful আছে just because of this word most যেহেতু ইয়াতে লিখা আছে আমি ইয়াতে less লিখিব নোৱাৰিম আমাৰ ইয়াতে least লিখিব লাগিব ঠিক আছে the third form যোনটো হয় আমাৰ হেতু ইউজ কৰিব লাগিব সো আমি কি কৰিম আমি লিখিম সেকেন্ড পাৰ্ট ক'ব পাৰে more most হয় না আৰু less least just because we have used most আমি ইয়াতে ইউজ কৰিব লাগিব least সো আমাৰ অপচন হ'ব অপচন নম্বৰ সি এখন আমাৰ ভুল আছে নেক্সট আমাৰ কোৱেশ্চনটো হ'ল চালো He hesitated to accept the post because he did not think the salary would not be enough for a man with a family of 10. ঠিক আছে এটা মানুহক এটা জব অফাৰ কৰা হৈছে হি সেই জবৰ পোষ্টটো লোৱা নাই আৰু কিয় লোৱা নাই কিয়কি হি ভাবিছে যে যোনটো স্যালাৰি হেতু পোষ্টৰ পৰা হি পাই আছে হেতু তাৰ family which consists of 10 people তার ফ্যামিলি जो 10টা মানুহ থাকে হেতৰ কাৰণে sufficient নহব হেতৰ কাৰণে সেই পইচাটো যোনটো আহিব হেতু sufficient নহব সো আমাৰ ইয়াতে ভুল ক'ত আছে চাও he hesitated to accept মানে he yes কোৱাৰ আগত বহুত বাৰ ভাবি আছিল কম নকম নেকি মানে yes ক'বলে হি মানে বহুত বেছি হিচকিচাই আছিল বহুত বেছি ট্ৰাবল feel kori asile so yate ami some right option to ki hobo he hesitated to accept this is right he did not think the salary would not be enough for a man of the family eto right hoy amar bhul to ahise yate thik ase this is the wrong part of the sentence the post because he did not think the salary would not be enough yate not amar dubar ahise de ateo ahise yate ahise আমি দুটা নেগেটিভ ওয়ার্ড এটা সেন্টেন্সত এনেকে একেলগে সেম ওয়ার্ড ইউজ কৰিব নোৱাৰো ঠিক আছে সো instead of this we need to write thought he hesitated to accept the post because he thought the salary would not be enough for a man with a family of 10 he ভাবিছে যে যোনটো পইচা হি পাই আছে হেতু পইচা তাৰ 10 জনৰ ফ্যামিলি সাস্টেইন কৰিব নোৱাৰিব বাচিব নোৱাৰিব সো আমাৰ এটো হৈ গল অপচন কিন্তু এটো আমাৰ অপচন এটো আছে সো আমি এটো এ বুলিয়ে লৈ লম ঠিক আছে কিয়কি ইয়াতে তো আমাৰ অপচন দিয়া নাই নো এৰৰ নহয় কিন্তু আমাৰ ভুলটো আমাৰ ইয়াতে হয় বাকি আমাৰ এন্টায়াৰ সেন্টেন্স কিন্তু ৰাইট হয় ঠিক আছে সো আমি ইয়াতে আমাৰ নেক্সট কোৱেশ্চনটো চাই লম What makes matters worse is that many a times the public address is not clearly audible. Kuntu bostu sobotke beya hoy je bahut bar manuhor logot jeti ami kotha patu tetia amar voice to audible nohoy clear nohoy ba huna nupua hoy thik ase so yate amar bhul tu ki what makes matters worse what matters worse is that many a time the public address is not clearly audible hogol na নহলে enuka hobo pare more eta bhul hogol what makes
worse matters or কি দৰকাৰ what makes worse কোনটো বস্তু সবতকে বেয়া কৰে যেতিয়া মানুহক আমি কথা পাতিবৰ টাইমত আমাৰ ভয়েসটো অডিবল নহয় ক্লিয়াৰলি অডিবল নহয় আমি মানুহকেটা ক্লিয়াৰলি আমাৰ ভয়েসটো শুনা নাপায় সো matters দৰকাৰ নাই অকল what makes worse হৈ গল sentence what makes worse is that many a times the public address is not clearly audible matter দৰকাৰ নাই আমাৰ অলৰেডি জানো যে আমাৰ matter কিটা এটা প্ৰবলেম হৈ আছে ক্লিয়াৰলি আমাৰ এটো লিখি কেনে সেন্টেন্স অফ কমপ্লেক্স বনায় meaning to বেয়া কৰাৰ একো দৰকাৰ নাই সো আমাৰ অপচন হ'ব অপচন নম্বৰ A next আমাৰ এটা চাও কি আছে if you will work hard you will surely get a seat in any medical college in Assam sentence to already বহুত complicated কৰি দিছে আৰু এই কাৰণে আমাৰ ইয়াতে অপচনটো হ'ব if you work hard if you will working hard তেনেকুৱা লিখিব পাৰিবা that is also wrong so if you work hard you will surely get a seat in any medical college in Assam তুমি যদি বহুত ভালকে পঢ়াশুনা কৰা বহুত মেহনত কৰা তেনেহলে তুমি ডেফিনেটলি Assam medical college ত seat পাই যাবা ঠিক আছে so will দৰকাৰ নাই অকল if you work hard will to is an error so option number A next our question was soon after their child was born he went off leaving her in the church eto ago complicated korise he went off or dorkar nai leaving or dorkar nai just left soon after their child was born he left her in the lurch mane ta bipodor khomot pelai kene manutu gusi gol polai gol tak eri kene polai gol so went off leaving her in the lurch is a very কি কম মিস্টেকেবল সেন্টেন্স সো ইজি বনাব কাৰণে এৰৰ টু হ'ব লেফট আৰু অপচন নম্বৰ হ'ব বি নেক্সট আমাৰ হ'ল the three last chapters of this book are very interested three last chapters আমি কেতিয়া নকম ঠিক আছে কি কম আমি the last three chapters of the book are very interesting the last three chapters of this book are very interesting mane eta book or last or tinita chapter ki ha bahut beshi interesting ha so eto amar grammatically mistake 3 to ami last next to likhi last to ami first to likhi thik ase the last three chapters of this book are very interesting so amar yate error hol option number A ami tamso rakhi ja amar next questions obor ki ase in this sentence given below some words or phrases are italicized italicized mane italics ot likha ase italic is a font name font style ko pare likhar jontu style hetu italics boli koy bahut easy ha apnaloke jane computer to ami settings koru hoy na so this one is known as italics mane command tera cursive ke command likha tu bohe so eta ami italic bhabe kiba eta word amar eta underline kora ase select the word nearest in the meaning to the italics part a2 word ore eta meaning yate same meaning or eta word yate amar options ase juntu ami a2 word or jaga use koribo parim so amak etu bisaribo lage amar right answer to likhibo lage so sa amar first question to ki I wrote to him as lately as last week thik ase lately mane ki lately mane kintu late nohoy okay late mane late nohoy immediately mane just etia moi likhi dilu na early mane ki hoy agor likhisu recently is the right option I wrote to him as recently as last week mal a last week ot eta letter to moi ba kiba eta likhisu thik ase moi I wrote to him moi ta last week e moi ta eta letter likhisu recently last week recently hoy na last week mane ki 7 days ago hoy na immediately mane ki aji either kali ba aji ki early mane either month or start na hole din or start kiba hobo pare aru late mane to koi dilu bahut beshi late so amar right option to ki hobo option number C recently our next question to hall many of his friends avoid him because he is so garrulous garrulous মানে কি garrulous meaning হল বহুত বেশি কথা পাতে জুনটো মানুহ ঠিক আছে জুনে বহুত বেশি টকেটিভ হয় সো টকেটিভ বুলি কয় দিলু সো আমাৰ রাইট অপশন টো এটা লিখা আছে টকেটিভ জুনে বহুত বেশি কথা পাতে আনরিজনেবল মানে কি আনরিজনেবল মানে
which does not make any sense মানে আপনি যোনটো কথা কৈ আছে হেতৰ একো মিনিং নাই মিনিংলেস কথা quarrelsome মানে হল বহুত বেছি রিজিড মানুহ বহুত বেছি মানে অকমান মানে কাজিয়া কৰা টাইপ তেনেকুৱা মানুহ হ'ব পাৰে যেনেকে কথা পাতে proud to নহব so আমাৰ রাইট অপশনটো কি হ'ব talkative next our question to hold some people are extremely fastidious in their choice of dress fastidious or মানে কি fastidious means বহুত বেছি কেয়ারফুল ঠিক আছে মানে পারফেকশনিস্ট টু কব পারে যে এটা মানুহ যার সব বস্তু বহুত পারফেক্টলি মানে জোট আছে তাতে থাকিব লাগে মানে এটা বহুত পারফেকশনিস্ট বুলি কব পারে বা কেয়ারফুল ইন শর্ট ওয়ার্ডস আই এম কেয়ারফুল অফ ফাস্টিডিয়াস বুলি কম সো আমাৰ ইয়াতে চাৰিটা অপচন আছে ফার্স্ট ইজ কেয়ারলেস যদি আমাৰ এটা অপোজিট লিখিব লগা হল হয় তেনেহলে আমি লব পাৰিলো হয় অপচন নাম্বার এ কেয়ারলেস বাট আমাৰ কি লব লাগে সিমিলার লব লাগে সিনোনিমস লব লাগে নেক্সট আছে আমাৰ পম্পাস means জুনে নিজৰ বহুত বেছি তারিফ কৰে ঠিক আছে সো এটা আমি ড্ৰেছৰ কথা কৈ আছো পম্পাস তো নহব নেক্সট আমাৰ দুটা অপচন আছে ফাসি আৰু ডিসেন্ট মানে একদম লাইট ঠিক আছে ডিসেন্ট মানে একদম ডিসেন্ট চয়েস এটা ডিসেন্ট কলে আমাৰ মাথাত যোনটো ফার্স্ট কালার যদি মই আহে হেতু হ'ব লাইট ব্লু ঠিক আছে সো ডিসেন্ট নহব so eto নহল careless নহল আমাৰ রাইট অপশন কি হল fussy and fastidious means the same মানে careful বা বহুত বেছি perfect লাগে বস্তুবোৰ so that is fussy তাৰপিছত আমাৰ next question হল the crowd was getting restive ঠিক আছে the crowd was getting restive এটা restive or meaning to কি হ'ব পাৰে restful মানে কি আরাম সে মানে আৰু আছে ওয়েট কৰি ঠিক আছে হেতুটো নহব the crowd was getting restful কিতিয়া আমি আরাম সে থিয় হৈ কিতিয়া এটা crowd restful হ'ব নোৱাৰে then tired restive or meaning to tired বুলি নহব আপোনালোকে rest word to চাই আকৌ tired option to নিলিখিব that is wrong excited the crowd was getting excited নাই হেটো নহব restive or meaning excited নহয় restive or meaning হল restless বহুত বেছি restless হৈ আছে ঠিক আছে মানে suppose they are waiting for some leader কোনবা leader কাৰণে wait কৰি আছে হতি কথা পাতিব leader আহিব কিন্তু leader এতিয়ালৈকে আহা নাই সো কি হৈ গল বহুত বেছি restless হৈ গল যে leader কেতিয়া আহিব কেতিয়া আমি লেকচাৰ শুনিম কেতিয়া আমি ঘৰত যাম হয়নে তাৰপিছত আমাৰ ইয়াতে next question to হল they are sure to steal a march upon their competitors steal a march মানে কি আপুনি বেলকৰ পৰা নিজৰটো বেছি আকৰ্ষণ কৰি আছে ঠিক আছে আপোনাৰ কামটো সবতকে বেছি ভাল হৈ আছে সব আপোনাৰ তাৰিফ কৰি আছে steal a march upon their competitors মানে কম্পিটিটৰছক আপুনি পিছতে এৰি দিছে মানুহে আপোনাৰ বেছি তাৰিফ কৰি আছে সো ইয়াতে আমাৰ ৰাইট অপচন কি হ'ব আউটশাইন আপুনি নিজৰ কম্পিটিটৰছবোৰক এৰি কেনে নিজে বেছি শাইন কৰি আছে নিজৰ কামটো বেছি ভালকে দেখুৱাই আছে যেটোৰ কাৰণে ক্ৰাউডে বা মানুহে আপোনাক বেছি ভাল কৰি আছে প্ৰেজ কৰি আছে তাৰিফ কৰি আছে সো আমাৰ এটো কি হৈ যাব অপচন চ্যালেঞ্জ বা ৰেজিস্ট এটো নহব ঠিক আছে আমাৰ ৰাইট অপচন হ'ব অপচন নম্বৰ এ আউটশাইন আমাৰ এটো লাষ্ট সেট অফ কোৱেশ্চনস কিছু আছে ইয়াতে আমি যেনেকৈ আমি আগৰ কোৱেশ্চনত আমি কি কৰিলো সিনোনিম মানে কি সিমিলার মিনিং ওয়ার্ডস ঠিক আছে যে বেলেগ ওয়ার্ড টু বেলেগ হ'ব পাৰিব কিন্তু দুটা ওয়ার্ডৰ মিনিং টু সেম হয় ইয়াতে কি লিখিম আমি অপোজিট ঠিক আছে ইয়াতে আমি আন্ডারলাইন ওয়ার্ডৰ অপোজিট টু উলাব লাগিব অপোজিটক আমি আৰু এটা ওয়ার্ডত কি কও এন্টনিম ঠিক আছে আমাৰ ইয়াতে এটা ওয়ার্ড দিয়া আছে যেনেকৈ ইয়াতে দিয়া আছে ফ্ৰুগল ঠিক আছে এটো ইটালিক ফন্টত লিখা আছে আৰু এটো আন্ডারলাইন কৰা আছে এতিয়া এইটো ওয়ার্ডৰ যোনটো মিনিং হয় ইয়াতে এইটো ওয়ার্ডৰ opposite meaning to amar bisaribo lagibo thik ase so our first question to hold the refreshment we received at the end of the meeting was very frugal or mane hol economical thik ase mane kom poisa bhal bostu hetuk ami frugal boli kau yate amar side option ase first option hol lavish mane ki hoy lavish mane hoy rich thik ase bahut beshi poisa ala manu ba bahut beshi poisa ala bostu thik ase next is our exorbitant wholesome light to nohobo wholesome is a feeling which comes within from the inside ঠিক আছে irrespective of the price মানে price to je nohok ke apna khushi to mono price hobe lagibo so eto nohobo
নেক্সট আমাৰ আছে লেভিশ লেভিশ মানে টু ৰিচ হয় ঠিক আছে লেভিশ মানে ৰিচ হয় ইকোনমিক্যালৰ টু ৰিচ এটো নহব এটো ভুল মিনিং হয় এটো মানুহক বেসিক্যালি বুঝায় বা জেগা অর সামথিং সো এক্সরবিটেন্ট মানে যদি ফ্রুগাল মানে হয় ইকোনমিক্যাল এক্সরবিটেন্ট মানে হয় বহুত বেশি প্রাইসলি ঠিক আছে ওভার প্রাইস মানে বস্তুটো বহুত বেশি হাই প্রাইস হয় মানে 10 টাকার বস্তু সাগে আপনার 200 টাকার বেশি আছে সো দ্যাট উইল বি এক্সরবিটেন্ট Next number I say the chairman rebuked the manager for not supervising the work of his juniors. Rebuked মানে হল বেয়া কোৱা ঠিক আছে ক্রিটিসাইজ কৰা বা আপোনাৰ ক্রিটিসাইজ কৰা ইয়াতে লিখা আছে ক্রিটিসাইজ হলে এটো সিনোনিম হৈ যাব আমাক লাগে এন্টোনিম রিবিউকৰ আমাৰ অপোজিট এৱাৰ্ড এটো নহব এৱাৰ্ড আমি কেতিয়া দিও যেতিয়া কোনোবা ভাল কাম কৰে হা ইয়াতে তো ভাল কাম কৰা নাই একাৰণে এৱাৰ্ড এটো নহব ডিসমিসড মানে কামৰ পৰা উলাই দিয়া তো এটো নেগেটিভ হৈ যায় সো এটো নহব আমাৰ বাছি গল এটা অপচন praised rebuked মানে হল ক্রিটিসাইজ কৰা গালি দিয়া বেয়াকে কোৱা praise মানে হল ভালকে কোৱা সো আমাৰ রিবিউকৰ অপোজিট ওয়ার্ড টু হ'ব praise next our question the leader was pragmatic in his approach to the problems the country is facing to pragmatic meaning to কি হল pragmatic means real যোনটো আমাৰ country যোনটো real problem আছে হেতু আমাৰ লিডাৰে approach কৰি আছে মানে সলভ কৰিব চেষ্টা কৰি আছে বা কথা পাতি আছে যি নহওক সো আমাৰ ইয়াতে চাৰিটা অপচন আছে indefinite vague idealistic optimistic ইয়াতে optimistic or মানে তো কি হল optimistic means positive ঠিক আছে positive approach হ'ব পাৰে কিন্তু আমাৰ ইয়াতে এটো মিনিং তো কি হল real সো রিয়েল কারণে আমাৰ যোনটো এক্সাক্ট যোনটো অপোজিট লাগিব হেতু হ'ব আনরিয়েল ঠিক আছে আনরিয়েলৰ মিনিং এতে হল idealistic হল বহুত বেছি which is very much dreamy মানে যোনটো রিয়েল নহয় ঠিক আছে যোনটো vague নহয় সরি যোনটো রিয়েল নহয় আৰু যোনটো বহুত বেছি dreamy হয় মানে সপোনৰ নিচিনা হয় হেতু আমি কম idealistic so the correct answer is option number C idealistic now our second last question whole unsettled conditions in the land led to the steady exodus of people yet the word to whole exodus meaning to ki exodus means ulai joa thik ase and unsettled conditions in the land or mati bahut beshi unsettled condition hoar karone manupur ki korile jega to eri ulai gole gusi gole yet amar side option ase invasion entry expulsion immigration ঠিক আছে ইনভেশন মানে কি আপুনি কাবাক হুদাকে যদি কবাত ঘুমাই যায় হেতু ইনভেশন ঠিক আছে পারমিশন নোলোৱাকে যদি আপুনি ঘুমাই দ্যাট ইজ ইনভেশন টু হল বেসিক্যালি আমি ইউজ কৰো কবাত পাবলিক প্ৰপাৰ্টি বা মানুহৰ ক্ষেত্ৰত ঠিক আছে মানুহ ইজ অলসো হেতৰ নিজৰ প্ৰাইভেট বা পাৰ হেৰি যদি আপুনি ঘুমাব যায় তেনেহলে দ্যাট তেতিয়া আমি ইনভেশন ইউজ কৰিম সেইকাৰণে এটো নহব ইমিগ্রেশন মানে কি আপনি কান্ট্রি এৰি বেলেগ কান্ট্রি যদি গুছি যায় সেটেল হ'ব পার্মানেন্ট সেটেল হ'ব ঠিক আছে দ্যাট ইজ ইমিগ্রেশন ইয়াতে তো কান্ট্রিৰ কথাই লিখা নাই সো সেইকাৰণে এটো ওয়ার্ড নলম সো ইয়াতে বাছিলে এক্সপালশন আৰু এন্ট্রি ইজ দা কারেক্ট অপশন মানে এক্সোডাস যদি হয় উলাই যোৱা এন্ট্রি মিন্স মানে কি হুমা সো দা রাইট আনসার ইজ এন্ট্রি আমাৰ লাস্ট কোয়েশ্চন হল the drug will have pernicious effect on your health pernicious মানে কি pernicious means dangerous ঠিক আছে pernicious effect মানে হেতু মানে আপনি যদি কোনবা এটা ড্রাগ লয় বা হেতু আপোনাৰ কি হ'ব আপোনাৰ হেলথৰ কাৰণে বহুত বেছি ডেঞ্জারাস হ'ব মানে ইনফ্যাক্ট আমি আপুনি মৰিব পাৰে ঠিক আছে ইয়াতে আমাৰ চাৰিটা অপচন beneficial ruinous prolonged quick ruinous মানে কি ruinous মানে বেয়া কৰি দিয়া ruin কৰি দিয়া pernicious or এটো কি হৈ যাব synonyms হৈ যাব এটো কিয়কি সেম মিনিং হয় prolonged মানে longevity মানে extend কৰি দিয়া বা বঢ়াই দিয়া ঠিক আছে এটো তো নহব quick means জলদি ঠিক আছে এটো নহব so the right option will be beneficial আমি ইয়াতে আমাৰ ভিডিওটো আজি শেষ কৰিলো আশা কৰিছো আমাৰ ভিডিওটো আপোনালোকৰ ভাল লাগিছে যদি ভাল লাগি থাকে আমাৰ ভিডিওটো চাব লাইক কৰিব শেয়াৰ কৰিব সাবস্ক্ৰাইব কৰিব কিবা যদি ডাউট আছে বা আপোনালোকে যদি বিচাৰে কিবা এটা টপিকত আমি ভিডিও বনাও তেনেহলে আমাক কমেন্ট কৰি জনাব আমি চেষ্টা কৰিম হেতু টপিকত আপোনালোকক ইনফৰমেশন দিব আজিৰ কাৰণে ইয়াতে খতম কৰিছো নমস্কাৰ